Halo teman-teman, welcome back to channel Easy Fun World. Nah, kali ini ada Easy lagi main mobil nih. Main mobil di BTM Bogor Trade Mall lebih tepatnya. Nah, untuk detail harganya ini 10.000 untuk 15 menit teman-teman. Ya, jadi teman-teman happy deh pasti kalau kesini ya. Jangan mampir ke sini ya. Seru deh, tonton sampai habis ya video Adezi ya. Terima kasih, jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Semoga menghibur ya video Adezinya. Oke, kita lihat tuh Adezinya. Wah, happy banget. Wah, lepas tangan teman-teman. Adezi, waduh mau balap. Adiknya tuh yang lagi ngempeng nyetir. Wah, lucu banget ya adiknya sambil ngempeng bisa nyetir. Ajaib ya teman-temannya, autopilot nih mobilnya nih. Wow, tuh adanya lagi ngempeng mundur lagi tuh teman-teman. Wah, lucu banget ya. Wah, ada aja nyalip nih teman-teman, mau balap adanya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe ya dan like. Thank you, bye bye.